Selamat sore sahabat hunter. Bertemu lagi di channelnya John Hunter. Kali ini kita akan nyanggang burung punai ya. Lokasi di pertambakan ikan. Mudah-mudahan di sini ada poin ya. Punai atau tekukurnya. Ini lokasinya. Ini pertambakan. Sebelah sininya ada sungai. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Oke, let's go. Ini guys, burung pucuknya tadi di sana ya. Terpaksa berenang untuk mengambilnya. Oke, mantap. 2 meter bang. Ayo guys, kita ambil poinnya. Ini dia guys, mantap. Guys, punai ini. Ayo guys, kita ambil. Ini kena. Punya abang nggak dapat? Ini guys, poinnya. Ayo guys,
kita ambil poinnya. Dia guys, masih hidup guys. Ini dia guys poinnya tadi ya. Ternyata masih hidup, jadi agak susah dicari. Oke, kita lanjut. Tersangkut guys. Ayo guys, kita ambil lagi poinnya. Ini dia guys. Oke teman-teman, sampai di sini saja berburu kita hari ini. Kita sudah dapat 6 poin ya. Lain waktu kita lanjut lagi. Oke, salam satu laras.